Ini adalah PPL dari Purwosari. Nah itu Bu Citra sama Mas Arif. Terus saya sendiri nggak kelihatan sebentar. Ini saya Tri Pujan. Ini padi khusus untuk pakan burung, diberi nama varietas Nasrun, dan pemulia padinya adalah Bapak Subari. Nah ini Bapak Subari yang sudah terkenal di balai-balai pertanian. Ini perbedaan dari Nasrun dan Ceherang. Ini yang saya pegang Ceherang. Ini sebanyak adalah Nasrun. Kelihatan perbedaan besar gabahnya atau bulirnya. Nah, kalau dijejerkan seperti ini kelihatan sekali perbedaannya dari besar bulir dan bentuk bulirnya. Ini hamparannya padi pakan burung. Mengenai produksi tidak kalah dengan padi-padi unggul lainnya, dan yang jelas padi Nasrun ini menang di harga. Ini Nasrun bisa mencapai 6,5 per hektar bisa sampai 6,5 sampai lebih. Nah, sekarang sudah yang panen itu soal piro Mas? Yes, dapat 5 kurang sedikit 4,8. itu Belum tadi luasannya 1 hektar kurang lebih. keterangan dari pemulanya sendiri. Ya, tolong saya disorot sebentar. Iya deh. Ini Pertama ini oleh ini ya juga. padi varietas ya, dikasih nama pemulanya varietas Nasrun. Sekian, terima kasih.